Matthai Thawngṭha dal 18nak. Ahodah a ngan bik? Cu caan ah cun a zultu hna kha Jesuh sinah khan an ra i, Vancung Pennak ah ahodah a ngan bik? tiah an hal. Jesuh nih ngakchiapate pakhat kha a auh i an hmaiah a dirter i, Nannih cu nan i thlen i ngakchia bantuk ah nan i can lo ahcun vancung pennak chungah nan lut bal lai lo. Vancung Pennak chung i a ngan bik cu mi toiah aa dor i hi ngakchia bantuk ah aa cangmi cu a si. Cun ngakchia hi bantuk pakhatkhat kha ka min in nan conglawmh hna ahcun keimah nan ka conglawmh a si. Tukforhnak. Hi ngakchia tete pakhatkhat hi keimah an ka zumhnak in a pialtertu hna cu an hngawng ah facang rialnak lungtum nganpi i thlaih hna sehlaw rili chungah paih si hna sehlaw an caah a ṭha deuh hnga. Vawleicung ah hin cu bantuk tlukrilhnak a um caah a va poi hringhran dah! Cu bantuk cu a um ṭheoṭheo ko lai, sihmanhsehlaw cu bantuk a umtertu caah cun ṭihnung a si hringhran ko. Nan kut nih siseh, nan ke nih siseh, aan pialter hna ahcun tan u law hlonh ko hna u. Kut pahnih le ke pahnih he zungzal mei chung i tlak nakin kut le ke loin nunnak chung i luh cu nan caah a ṭha deuh. Cun nan mit nih aan pialter hna ahcun khoih u law hlonh ko hna u. Hell chungah mit pahnih he tlaknak cun mit pakhat he lawng nunnak chung i luh cu nan caah a ṭha deuh. Tutlau bianabia. Hi ngakchia tete hi pakhat hmanh zawmhtaih hna hlah u. Annih a vengtu hna an vancungmi kha vancung khua ah ka Pa hmaika ah an um zungzal ko. Mi Fapa cu a tlaumi khamh awkah ka ra. Tuu 100 a ngeimi pa nih a tuu pakhat cu a thlau ahcun zeidah a tuah hnga tiah nan ruat? Tlang cungah a tlongmi 99 cu a kaltak hna lai i a tlaumi cu a kawl lai. A hmuh tikah 99 a tlau bal lomi cung nakkhan hi tuu pakhat cungah hin aa lawm deuh. Cu bantuk te cun vancung khua i a ummi nan Pa nih hi ngakchia tete pakhat te hmanh hi tlauter a duh hna lo. Remnak. Na unau pakhatkhat nih na cungah sualnak a tuah ahcun amah sinah cun va kal law a sualnak cu va chim. Sihmanhsehlaw a thli tein nanmah pahnih lawng theih in na va tuah lai. Na bia a ngaih ahcun na unau ah na lak khawh ṭhan a si. Sihmanhsehlaw na bia a ngaih duh lo ahcun Cathiang nih sualpuhnak paohpaoh cu a hmaan hmaan lo ti hngalhnak caah tehte pahnih maw pathum dik a hau a ti bang khan midang pakhatkhat maw pahnih dek naa kalpi hna lai. Sihmanhsehlaw an bia zong kha a ngaih hlei lo ahcun cu thil cu Khrihfabu kha na chimh hna lai. Cun Khrihfabu bia kha a ngaih duh ṭhiamṭhiam lo ahcun lawkihmi maw, ngunkhuai khawltu maw, cu bantuk mi ahcun va zoh. Cucaah nan dihlak in kan chimh hna, vawlei cungah nan khapmi thil paoh cu vancung zongah khap a si lai i vawlei cungah nan onhmi thil paoh cu vancung zongah onh a si ve lai. Cun hi zong hi kan chimh hna, hi vawlei cungah hin nan halmi thil kongah pahnih nan lung aa khah ahcun nan halmi thil cu vancung i a ummi ka Pa nih an pek hna lai. Zeicahtiah ka min in pahnih pathum nan i pumhnak ah kei zong nan sinah ka um ve, tiah a ti. Ngaihthiamnak a ngei lomi. Cun Peter cu Jesuh sinah khan a ra i, Bawipa, ka unau pakhatkhat nih ka cungah sualnak tuah sehlaw voi zeizat dah ka ngaihthiam lai? Voi sarih tiang maw? tiah a hal. Jesuh nih cun, Si hlah, voi sarih si loin voi 70 voi sarih. Zeicahtiah vancung pennak cu hi bantuk hi a si: Siangpahrang pakhat nih a sal hna rianṭuan ning kha zoh aa tim. Aa thawhka te ah khin a salpa pakhat cu a sinah an ratpi i cu sal nih cun tangka talent 10,000 a bat. Cu sal nih cun a leiba chamnak a ngeih lo caah a bawipa nih cun cu pa cu a nupi he a fale he a ngeihmi thil vialte he leiba chamnak dingah cun sal ah zuar si hna seh, tiah a ti. Cu salpa cu a bawipa hmaiah cun a khuk aa bil i, "Zaangfahnak tein ka ngang rih tuah, cham dih kaan zuam ko lai," tiah a nawl. A bawipa nih a zaangfah i cucaah a leiba cu ngaihthiam i a kalter. Mipa cu a va chuak i a salhawi pakhat tangka tlawmte a rak batu kha a va fuh. Amah cu a tlaih i a or in a dih i, "Na ka batmi kha ka cham dih," tiah a ti. A salhawi nih cun a khuk aa bil i, "Ka ngang rih sawh, cham dih kaan zuam lai," tiah a nawl. Sihmanhsehlaw a duh lo. Thong ah khan a leiba a cham dih hlantiang a thlak. Cu thil cu a salhawi midang nih khan an hmuh tikah an ing a puang ngaingai i an bawipa sinah khan an va kal i an va chimh. Cucaah an bawipa nih kha sal kha a kawh i, "Sal ṭhalo na ka nawl caah na ka batmi vialte kaan ngaihthiam dih. Na cung i zaangfahnak ka ngeih bantukin pei na sal hawi cungah na ngeih ve awk a si cu," tiah a ti. An bawipa cu a thin a hung ngaingai i a salpa cu a leiba a lim khawh dih hlantiang thong ah a thlak. Nannih nih nan u nan nau kha nan lungchung taktak in nan ngaihthiam hna lo ahcun, cu bantuk cun vancung khua i a ummi ka Pa nih nannih zong cu aan tuah ve hna lai, tiah a ti hna.